Ömer, sen bir ses duyuyor musun? Ha? Duyuyor musun Ömer? Neden diyor? Ömer baksak mı bir kapıya ha? En iyisi bir bakalım. Gözükmüyor ki. Gözükmüyor ki. Dur bakalım gözükmüyor mu bakacağız. Gözükmüyor ki bir şey. Ömer kaç, Ömer kaç, Ömer kaç, Ömer kaç. Ömer kapat, kapıyı kapat. Üstünden de mi kilitleseydik acaba? Yok kilitlemeyelim, neyse bir şey olmaz. Da ben kilitlemeyelim de. Tamam Ömer. Bekle ben çok korkuyorum. Ömer kim bu? Neyin nesi bu? Yine mi bakalım? Ay yine bakalım o zaman, dur bakalım. Açayım ben. Dur bir dakika. Dur. Dur bekle. Sakın kapıyı kapatma. Dur. Ömer. İyi, ben çok korkuyorum Ömer. Bakalım mı yine de? Ömer kapıda birisi var. Kapıda birisi var Ömer. Ne yapacağız? Ay. Ömer. Onun yukarı gitmesini bekleyelim bence. Belki bize değil yukarı gider. Ha? Baksak mı yine de? Bir aç bakalım kapıyı. Aç kapıyı. Aç hadi sen. Aç hadi, ben de geleceğim, aç. Yavaşça aç. Tamam. Aç şimdi. Ne oluyor Ömer? Niye kapattın hemen? Bak işte sana açsaydım. Bekle dur. Bekle. Ömer kapıyı kapat. Yavaş kapat. Kapat. Duymasın bizi. Tamam. Ömer ben çok korkuyorum gerçekten. Bekle dur, bakacağız. Ömer. Ne yapacağız, onu nasıl kovacağız? Ama bir şey. Ne oldu? Şimdi açayım ben. Açalım, dur bekle. Dur bir dakika, ben bir açayım. Dur bir dakika Ömer. Bir dakika. Kaç çocuğum kaç. Kaç tamam, elini çek. Ömer çok korkunç. Ay, bir dakika Ömer. Bir dakika, bir şey alalım da onu kovsak mı acaba? Ömer kapı çalıyor sanırım. Geç. Kapı çalıyor Ömer. Ömer açsak mı? Hayır açma. Sakın açma. Ben çok korkarım Ömer. Ama açamaz. Ay. O zaman açalım hadi, biraz bekledik biz. Ama açamaz. İnşallah. Bakalım Ömer, bir kere bakalım, bekle. Burada birisi yok. Yukarı mı gitti? Ömer gitmiş sanırım. Gel içeri bakalım. Kapıyı kapat bakalım yavaşçana. Yavaşçana kapat bakalım. Bize değilmiş sanırım o. Belki de iyi bir yaşlı teyzeydi değil mi? Gitmiş Ömer, kurtulduk. Ömer gel bir yine bakalım, gel. Gel. Yok hiçbir yerde işte. Hadi gel bakalım. Evet çok güzel. Kapat bakalım. Kapat. Ay, yavaş. Evet arkadaşlar, biz Cadıdan Kurtulduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.